checio os gyda ti shape party o Wel, croeso, ni wedi cychwyn darlledu. Mae hwn yn rhywbeth, mae hwn yn mewn 2 noson. Ie, da ni newydd orffan podlediad. Do. Bydd yn mynd i fyny. Dwi'n meddwl dydd Iau. Beth sy'n meddwl bod yn Lot o hwyl. A nawr, ni'n cael sgwrs hir arall. Ie, da ni'n gallu rhoi'r gorau'n gilydd. Sut bydd dy dam apathy ti ar ôl hwn? Wel, dwi wedi bod efo chdi drwy'r penwythnos, felly oedd o off the chart yn barod. Fi'n deall yn iawn. Paid o poeni, fi'n gwybod bod fi'n dwat effernol. Mae croeso i chdi os ti isio dynnu'r chat iddi ar y sgrin, achos mae gen i o ardablaid online i, felly... Dyw na, mae'n iawn. Mae'n neis i fi gael gweld sy'n digwydd. Bach yn hunanol braidd bod fi'n neud. Ond da ni'n mynd i trio Majicka 2. Learn to spell again. Ie. Am ddim dros wasanaeth PlayStation Plus cwpl o fisoedd yn ôl. Ti wedi trio hwn o blaen? Naddo, dwi'n yn siŵr iawn be i ddysgu digwydd. Wel, ni'n mynd i edrych amdano pob math o bethau. Retrieving user information, math o beth ti o'ch chi'n gweld efo'r PlayStation dyddiau yma, efo'r cysylltu efo Paradox, gwneithurwyr y gêm. So ni'n mynd i create game. Skip. O, ti'n neud y skip business ma. Aros am eilad. Online features are unavailable. Ie. O, well i ti'n neud o i fewn de. Yn ein sôn dy bach yn o'r game. Create account, Ie. Create account. Ie, so mae hwn yn brofiad mae bobl yn gweld. Wrth gwrs, chi'n yn gweld beth mae Elidir Jones yn profi. Ac bod e'n cysylltu efo Paradox Games. Yn rhoi'r wybodaeth gyd, bank numbers, etc. ynddo fe? Ie. Di hwn ddim yn brofiad hwyl iawn o'r gemau dyddi yma. Di hwn yn bryd aml iawn. Wasn't expecting this, mate. No, gwir. Dysgwyd fi pan ti wedi wneud? Okay. Am wneud ddim provisio can. Can? Adventure. Na. So, invite, ydw? Ie, fi sy'n ceisio dod o hyd i ti. Mae hwn yn mynd i fod yn gyffroes iawn i'r pobl sy'n gwylio. O! Fath o cutscene. Ti wedi gweld hwn yn barod? Naddo, ti wedi wneud o mewn? Do. Na i'n skipio hwn. O beth sy'n digwydd? So, fi'n trial cael ti i fewn. Naddo fi. Fath o prolo. Ie. Yna rhyw fath o... Mae'n gweud invite player, ddim yn dangos ti o gwbl. O, alla achos bod fi offline. Ah. Alla bod fi angen dod online. Ie, well ti'n trial unrhyw beth. Okay, hang on. Hang about. Cerddoriaeth yn eitha neis, fel ei. Select familiar, pit manager, Murray. What about now, mate?
Iawn den, ni weld nawr. Gawn ni ti mewn. Na fe, gwahodd Elidir Squash draw i hon. Normal? Dwi'n link ar Facebook. Fi'n cymryd yn automatic. Ei, fi gallu gweld ti. A ti'n neis. Ewn ni mewn am normal. Oce. Cychwyn nawr. Yes, mae hwn yn just gyflwyno'r beth yn gyflym. Mae'n rhyw fath o top-down sort of fel yr hen Dungeons and Dragons. Syniad bras iawn sy'n yw'r gêm. Hack and slash. Can you weld nawr? A visitor. Stay a while. Stay forever. I mean, stay as long as you wish. And I will tell you a story of wizards. Just wizards, no vampires. Once upon a time, in a land known as Midgard, there was the noble order of magic. The wizards of the order lived in a great castle called Aldraheim, where they studied the fine art of spellcasting. They often lent a helping hand to the less gifted inhabitants of Midgard, defending them against monsters, running fetch quests, and sometimes even saving the world. In time, the Order of Magic began to expand into new frontiers, founding new schools all over Midgard. However, this short time of prosperity would come to a brutal end. An evil presence infiltrated the Order of Magic and sowed the seeds of civil war. Right, I did. Good. Trollgubbe, je vandrar kvarter om tider ett vipskastel puff. Siarad. Visignate de Alderheim. Se opportunim. Hjälpt av kisset. Ydyn ni'n dda i'n goch? Elde. Gyn i beth gwerddi chwe. Ne haritelig kvest de hjälp i Midgard und så vidare. Platski pratski dalski. Atmas fartrhos. Oce, swing. Backe slotter kan fe veteg mer. Yn chwarae yn gofyn cwestiwn eto. Ti'n bys mae'n gallu clywed ni? O ti'n gallu sgwennu ateb? Ie, dwi di checio rho, diw, mae'n ffain. Oce. Mae'n clywed chdi. Pardon? Ie, mae'n rodi'n ffain. Reit. Reit, so mae'n pob math o beth yn neud ar hyn o bryd. Nes ti weld ar beth ti'n gyffred fan'na efo healing ti a pethau? Dim felly. Wel. Just hold R1 to move back. Yeah, sure. Sure thing. Mae hwnna'n bach yn complicated. I ddechrau, yndi? Immune. A dwi angen gwneud hwn. Alright, oce, dwi'n ni'n dau di gwneud e. Hyd syrffed. Bet? Zap. Efe jokes fel un ni'n mynd i gael trwy'r beth yma. Wel, yr ateb yw yn chwarae. Oh. Ti'n ddisgyn ar y clogwyn. Reit. Dwi'n ddim yn dechrau mor syml fe, as o'n i'n licio. O, reit, oce, ti'n dal ewr. Ond, dwi'n lot o bethau dwi'n ei. Reit, oce, hynny. Tongs of fire. Ein i dda. Lyfli.
ble. Lle ma? Am y fi'n sal nawr. Di hwn ddim yn syml. Na di. Yn amlwg mae'n ei adeiladu ar gyfer y PC. Ie. Okay. Wela i. Mae rhyw bits yn digwydd i gweld y sgrin pan ti'n dal L1 i lawr. O, man bach. Oce, rhyw giw yn digwydd. Dwi wedi gwneud rhyw giw spells, a dwi'n siŵr beth sy'n mynd i ddigwydd. Let rip, fel petai. Reit, rhaid yn dŵr. A bod dŵr i yma'n rhaid y ddŵr di de. Pan dwi'n gallu? Ie. Fi wedi profi pethau bach mwy syml na hwn o blaen. Huzzah! Wow, okay. Okay. Time out. Area casts. Okay. Be? Oh! Sut efo fi? Oh, na. Lid o'r top. Quick. Oh. Oh, there I go. Dwi'n siŵr os fi'n dod nôl. Ie. Santana yn byw yn y byd na. Ti'n siŵr os ti'n dod nôl? Na, fi'n cael ei fi marw. Mor pathetic. Na. Rhaid bod yna rhywbeth mwy i'r beth yna. O na, Mae hwnna'n anhygoel o complicated. Just nuts. Mae cath fi hefyd wedi dwy'n sandwich fi tra bod fi'n trial concentrate o'r hwnna i gyd. What a time to be alive. Wel, siwr am beth efo hwnna. Ie. Oedd mi cofio ni'n cyntaf, then... What else? New death by pressing ble. Ow. Reit, oce. Oce, iawn. Felly mae un tap o'r bottom yn dewis Ie. y lledrith di. Na, hang on. L1 a tap o'r bottom yn dewis di hynna lledrith di, a wedyn just seithio'r right stick ymlaen i wneud o'r ddigwydd. Make sense? Ie. Look at that. A na pan bod ni'n codi, achos ni actually yn gallu brifo'n gilydd. O. O diar. Wombo combo. Would you like me to do some, yeah? Uh-oh.
Whoops. Whoops. Reit, mae hwn yn disaster. Dwi wedi zapio nhw. A lightning absorbent apparatus. Helde, mir expander dine kwester. Hooter de propepa barn. Ingen barn, ingen hooter sa. Mishpatsen langt bort i sikken charleten en nostre. Asker factor. Vilsna visi, bara högerhanda. Oh. Jokes. Visi. Geef haven den opus. Nyrd. Krakedur, give door. Peter, titel såser koner season. Hister borgi der spektersbot. Push. Vi vill skedet trespassen. Vi vill det visi konserve. Är den konflikter till det såser koner Cornwall? Har vi dem syniad beth mae'n golygu? Slots. Hey, mate. Be ti'n neud? Be ti'n neud I fi? Dwi'n gofio sy'n heilio yn llwyr. Beth yn neud efo triongl? L1 triongl ac R1? Mae'n rhaid bod ni'n rhoi dros fel real professional players. Excelsior! Stab a year clear your arm. Rapider! Right, yeah. Exactly what I'm just saying. Dwi'n mynd talu rhywbeth sy'n. Whoops, sorry. More! Bester Hiva! Twitter, je bester Hiva! Blimer me. Where is the tar on? Other thinger. Speller G. Sasser. Ah! Hey! How dare you? You are not scared! Chris Schenker! Bit. Hooray! You actor done! Scrammer! Scurvy mutt! Halt Scallywagger! Speller near the klinger neither knap. Twinkler star the swasherbooker. Ha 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 ha! Mae'n siarad fath o cymeriad o'r Sims. Fach yn Scandinavi. I haven't a clue what to do. Lle bod ddim rhywbeth? Ymlaen. Training staff. O, dwi'n gweld, oce. Ie, dwi'n darllen nhw. Ish. Felly mae jyst pwyso un o'r botymau. Rhoi un set. Os gylch chdi, mae dal L1 a pwyso fo, rhoi set arall. Yeah, so mae'n bunch o gwahanol sets I gael yn y set. Glomski. Liter e pa frander din. Catch. Sol. Ah, I've gwneud hwnna gyda. Ie. Down, ond just lawr. Right, okay.
Right. Gwyrdd a piws plus R2, of course. Fi yn eitha confused. So ti'n newid y set eto? L1. Furious Fowl. Great Notterbo. Het is welkom de Odenbrenderfest. Zeker met de grootste champ, je bent er man. Nice. Hang on, sorry, Jason. Who man ever stream just in Iawn. Be, dyn ni fynd neud yma? Lladd pawb? Allwn ni fynd ar murderous spree. O, hwnnw fod rhywbeth ni'n gallu neud yma, ond... Ie, mae hwn yn edrych yn dda, mae'n siŵr bydd yn lot o hwyl, ond fi'n cweith yn deall mae'r system yn... Da ni wedi chwarae gem am ryw 60 mlynedd. Da ni wedi quit dash. Reit, ie, oce. Dwi'n hwnna da. Edrych, mae'na hyd yn oed fel exploding barrels i gael. So, ti'n cael eich thing fel just un beam eto? Triom. Just triom. A wedyn. Ww, whoops, pobl yw'r un. Felly rhaid i chdi fydd ar recharge o'r Dwi'n neud hwn. O, ynddo? O, fi wedi gael y lladd. A ti'n revive o fi. O. Hwna. Felly, ti'n gallu eisiau dau fwy ar yr un. Fel na. O, man bach, ie. O, diddorol. Oce. Dechrau dall. O, ffynu. Fi ar goll, braidd, dal. Sort of. Ia, fi. Wel, just cofio'r beth yma i gyd. Hotkeys yw hwn i gyd, ynddo? Ar unrhyw console, keyboard. Fi dal ddim yn siŵr. Sut mae'n rhoi ti ar dy arf a stwff. Ah! Oh, plundervater. Igen. Je met ik neder kristalpadel. Lite kvel. Beth oedd mellt eto? Sgwar. Gallu ciwio fyny. O, ie. O, fi'n rhoi lightning a rhywbeth yma. Iawn o fe'n slot.
ger i just... Reit, L1, triongl, L2. L1, triongl. O, ys gallu seithi fe arno fi. Yay! Sut nes ni na? L1, triongl. A wedyn A1. Os o stick yw fel seithi stuff, A1 yw thing. A1 ydy Ti'n hun. Reit, oce. O'n i'n neud hwn am spel. Beth yw'r ein? Ni wedi cael rein y be? Okay, alright, mae'n mater o dod i arfer fan hyn. Huge. Ie, mae'n mater o gofio mawr hyn. Ymlaen. O, dyma rhyw thing. O, sbia. Pixar, man. Jij was niks te beste wikkeling. Groovy. Zie vi je der automater, stig Instagram. Je kan er over her. Oce. Gret. So dwi'n gallu gwneud hwn. Ydw, fi'n gallu cael 3 beth arno ar un pryd. O, ma'n bach. Massive death beam. Je var uppe dingen som får upperhjul. Du späcker super du. O, da ni angen stopio hwn. Sut dyn ni stopio hwn? Stopio be? Rewio? Peirant, mae rhywun eisiau ni stopio. O, moch. A ni jyst gadael nhw yna. Mae'n iawn. A beth oedd yn ebyn lightning? Dŵr, ie? Get it. Syniad. Bydd ni 5 yn gwylio. Pwy yw... Dyw goblins fan hyn. Oce. Tanzen, Hang on, sorry. Nee, snel! De Super Happy Club utmanar var omöjligt! Ni var sänder mer till dörr! Oh. O dyw. So I said chill hwnna'n gwbl. Hey! Oh, you have killed me! Fi? Yeah. Na, di fi. Hang on, sorry. Beth oedd y shield eto? Ie, dwi'n mynd dall. Ti'n gallu atgoffa fi? Da! O na! Dim hwnna'n eisiau neud.
Right beth oedd y shield thing ma? Ond ie. Felly, L1, cilch, triongl. A1. Na, dyn nhw'n gweithio o gwbl. Wel, mae o. Beth yna? Fi'n nath neud rhyw thing. Mae spikes fan hyn. Efo rhywun fath o beam yn seithio hefyd, felly dwi'n meddwl. Reit, allan na I farw yma. Pews. O, na ni, ie, mae'n ffain. Ie, ti'n gweld? Beth yw'r byd yw hwnna? Rwy'n fi yn mynd o'r gêm. Ti'n meddwl rwy'n fi yn mynd o'r gêm? O, digon posib. Surrender! Baku? Surrender! Sut fi'n neud hwn? Gyd ti unrhyw sy'n edrych. L1. Dal L1. Ie. Bucky! Surrender! Nani? Baku? L1, cilch, triongl. Surrender! Gwaith. A wedyn, A1. Ie, Bucky! Off chdi. Na. Ie. Good. Surrender! Ie, Bucky! So the spikes yn dyfrifo di. Surrender! Baku? What? Do you see? Nani? Baku? Ie. Lle mae'n bobl yn ymuno o'r gêm? Ie, sa'n siŵr pwy Ie, sy'n Bucky! Bucky! Surrender! Surrender! Bucky! Dyn ni'n mynd i nawr. Surrender! Ie, Bucky! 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 Resin! Surrender! Resin! Surrender! Surrender! Ie, Bucky! Sgynna I... O, push. Na ge. Resin! Surrender! Oh. Surrender! Sa'n siŵr pwy sydd wedi ymuno, ond fi'n gorffen y lefel, so falle bod nhw'n cychwyn neidio mewn am yn Elidir. Dwi'n meddwl pan maen nhw'n cadw mewn nes yna. O, man bach. Dyna ni ddim yn gwybod... What am I do? A maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n neud. Maen nhw'n mynd I fod yn embarrassed as. Halt! Mani! Vente! Mini mani! Ja, Albi! Dwal! Lager! Hey! I've died again. O, it's yn seith I fi. Mae'r boi yma seith I fi. Yay! Mae'n rhaid i ddweud, hwn yw'r gêm mwyaf cyfrannu. O, mae'n nuts. Fi erioed wedi profi. Ie. Sgen I ddim syniad beth sy'n digwydd. Ydy rhain yn dall, ti'n meddwl, bod nhw'n chwarae efo superstars I byd. Newyddiaduraeth gemau Gymraeg. Ond guaranteed. Rheiny a Captain Cadiz. Mae'n ddyn nhw? Reit, ond mi'n credu ar y nodyn yna, bod yna'n mwy na digon. Oce. Achos sa'n deall beth sy'n digwydd go iawn, a angen lot mwy o ymarfer. Ond fi erioed wedi profi unrhyw beth sydd mor gymleth
a ddim yn esbonio dim byd yn raddol fel hwnna eriod. A sbio ar hwn, yr loading screen ma. Symbol plus A1. Crys o garag i chdi. Absolute madness. Gen i rhywbeth arall fel symbol gwyrdd, symbol piws, R2 yn rhoi rhyw fath o shield a blodau. No fe de, fel diolch i bawb sy'n... Anodd. Ond diolch i bawb yn rando, a gwylio. Ie. Lot o hwyl, sort of. Newydd allan dydd Iau. Just off ar y ffordd. Gobeithio ffrind byw nesaf. Byddwn ni'n gwybod beth ni'n neud. Ie, ymddiheiriadau i unrhyw un sydd yn deall y gêm yn iawn, ac ni ddim yn. Ond yn falle'n edrych fel bach o hwyl, ond... rhaid i troi off self-hurt a pethau fel yna. Os o'n i'n gallu llawn ti. Waith. Diolch yn fawr iawn i bawb am gwylio Street Fideo Wyth. Bydd hwn ar gael dy fel fideo i unrhyw un sydd wedi ddod i. Felly mwynhewch. A tan tro nesa.